ta pe vlog. Vlog kali ini masih sama yang waktu torang liburan di Kroasia. Torang ada sampe kemarin sore di sini. Terus karena torang so cape, jadi torang nda sempat explore, torang cuma langsung makan malam, terus istirahat. Kong karena ini hari depe cuaca lumayan bagus, jadi torang mo trekking. Rencana hari ini torang mo trekking di dua tampa yang berbeda. Jadi for ngoni yang penasaran, nonton video ini sampe habis ne. Tampa pertama yang torang pigi akang sebenarnya nda begitu jauh dari torang pe tampa camping. Mungkin cuma butuh waktu 13 menit for jalan kaki sampe di sana. Jadi tempat yang torang pigi akang ini, dia adalah reruntuhan menara pertahanan abad pertengahan. Selamat datang di Menara Veka-Kula, yang dibangun kemungkinan pada abad ke-15 saat wilayah ini berada di bawah pengaruh Republik Venesia. Fungsi utama dari menara ini yaitu mengawasi jalur laut di Laut Adriatik, juga untuk memberi peringatan dini jika ada kapal musuh yang datang. Ada juga cerita rakyat yang cukup terkenal, yaitu ada seorang raja yang mengurung istrinya yang dituduh tidak setia di menara ini. Lalu ia akhirnya meninggal di dalam menara. Konon katanya, arwah si wanita tersebut masih menghantui tempat ini. Jadi itu adalah sedikit informasi yang kita dapat tentang menara ini. Oke, lanjut, torang lia-lia dulu depe menara, baru selesai itu torang foto-foto. Setelah torang selesai, torang langsung bale di camping place. Karena kita so tutu fore karena di sini depe angin kuat skali. Pas sampe di mobil, torang langsung kase kaluar skuter, baru torang lanjut lagi jalan ke tempat trekking yang berikut. Karena dari torang pe mobil sampe ke sana itu sedikit jauh, jadi torang pilih pake skuter supaya lebih cepat. Ini torang so sampe, tapi sebelum masuk, torang musti beli tiket dulu. Satu orang untuk masuk bayar 5 euro. Jadi karena torang dua orang, jadi torang bayar 10 euro. Habis itu torang lanjut lagi pake skuter, karena memang dari tempat tiket sampe pa depe tampa itu masih lumayan jauh. Akhirnya torang so sampe, terus torang parkir skuter, terus torang kunci supaya nyanda ada orang mo pancuri. Ini view komang gaga skali kalu di asli. Depe nuansa di sini sunyi, senyap, kong cuma dengar suara dari air sungai. Sebenarnya torang merasa beruntung pas torang datang di waktu low season, karena kalau pas lagi high season, pasti di sini full kong banya skali orang. Sebenarnya jalur trekking yang di sini lumayan jauh. Jadi torang memutuskan untuk nda lanjut karena juga so sore. Jadi torang akan kembali lagi di bawah, terus torang coba di jalur yang pendek. Ini torang so sampe di jalur trekking yang pendek. Torang parkir lagi torang pe skuter, baru habis itu kunci, baru lanjut jalan. Jalur trekking yang ini sebenarnya nda begitu susah, kong nda jauh. Cuman yang biking susah itu karena torang musti banae gunung, jadi memang katu ya lumayan hosa no. Karena torang so rasa panas, jadi akhirnya torang stop kong buka jaket dulu. Kong ada kase minum ini bocil karena dia so kehausan. Akhirnya ini torang so sampe di atas. Selamat datang di Paklarik. Tempat ini dibangun sekitar abad ke-15 hingga 16, kemungkinan oleh Republik Venesia. Benteng ini berfungsi sebagai titik pertahanan penting, mengawasi jalur masuk dari pegunungan, sekaligus memantau aktivitas di laut. Jadi, dari di sini, para penjaga bisa melihat pergerakan musuh dari jauh, baik yang datang melalui darat maupun laut. Jadi, kalau ngoni masih inga, menara pertama yang torang da pigi akang, itu menara untuk area laut. Jadi, kalau ini untuk area di pegunungan. Kong pas malam, torang pigi makan di restoran. Ta pe laki makan pizza, kong kita makan burger. Kita sebenarnya pengen makan pasta, tapi karena di menu cuma ada pizza deng burger, jadi kita pilih makan burger. Dan kebetulan nyanda ada pilihan restoran lain, karena ini lagi low season, jadi memang banyak restoran yang tutup. Torang ada bayar makanan ini kalau ndak salah di bawah 50 euro. Kayaknya di bawah 40 euro deh. Jujur, ini harga restoran termurah yang torang makan selama torang pe trip ini. Karena biasanya kalau torang makan di restoran, so dengan dua makanan dengan minuman, biasanya itu sekitar 50 euro. Oke, torang lanjut di next day. Jadi kita deng ta pe laki ndak sarapan atau ndak smokol, jadi torang langsung di makang siang. Kita hari ini makang siang yang simpel-simpel, yang satset, yang ndak harus mo bamasa. Jadi kita cuma pake roti putah, terus de pe atas pake salami, kong pake telur rebus, terus nanti kurang pake daun salad. Pas kita cek, ternyata ada avocado yang so masak, jadi kita tambah di ta pe roti. Mari makan semua. Kalau ta pe laki pe makanan simpel sekali, dia cuma pake roti. Kong habis itu dia pake akang keju, baru pake akang paprika. Selesai makang, kita langsung pigi cuci piring. Ta pe cucian piring hari ini lumayan banyak karena so tatambung dari yang kemarin punya. Kita biasanya kalau so selesai makan langsung iko cuci tu piring. Cuma karena kemarin so talalu lelah, jadi kita kumpul sampe ini hari. Rencana hari ini kita mau pergi trekking di sekitar jam 10, jam 11. Tapi karena tadi hujan, akhirnya torang tatahang sampe di jam 1. Jadi alhasil torang ada mulai di jam setengah 2. Sebenarnya so lat skali kalau for trekking jauh. Tapi kita bilang, "Oke, torang lanjut, torang jalan." Jadi kalau misalnya memang de pe jam memang so sore, torang putar balik. Jalur trekking di sini bukan tipe yang tanah, bukan kerikil, tapi memang batu yang lumayan besar. Kong sekarang juga dapa rasa licin, mungkin karena tadi ujang kong basah toh. Jadi kayaknya torang musti hati-hati untuk jalan. Kong ngoni tau, pas torang ada bajalang ini, torang dua da takage. Kalau kita sih yang kage, ta pe laki yang lebih excited. Ngoni tau apa? Torang ada ketemu ini hewan. Ngoni ada yang tau ini binatang apa de pe nama? De pe nama fire salamander. Ini hewan biasa hidup di hutan lembab, kong selalu keluar kalau pas hujan. Kalau ngoni baku dapa deng hewan ini, ngoni musti hati-hati, jangan pegang, karena de pe kulit itu baracun. De pe racun itu sebenarnya nda mematikan for manusia, cuma akan bikin iritasi ngoni pe kulit. Tapi de pe racun itu bisa sangat berbahaya for anjing. Jadi kalau misalnya ngoni bajalang dengan anjing, please cek ngoni pe anjing, oke? Oh my God. Sudah ada video? Iya. Good, eh. But I don't know if video bisa dengar ini. Seperti army, pung, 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 pung. Here, everywhere around here. Oh, God, eh. Kita yakin ngoni bisa dengar sekali dengan jelas suara tadi. Ngoni tahu itu apa? Itu guntur. Kuat sekali. Oh my God. Itu guntur terkuat yang pernah kita dengar selama kita hidup. Jujur, setelah itu kita takut. tako skali mo lanjut trekking. Oke, mari jo dang. Hah? Mari jo. Ya. Hab Angst auch. Ah, you do not have something. Kong torang stop sebentar karena torang lia ini ada pemandangan yang cukup bagus skali. Jadi torang stop, kong torang mo foto-foto. Ya, perfect. Satu, dua. Naik sedikit lebih terang. Satu, dua. Jadi, karena so lapar deng cape, jadi akhirnya torang stop dulu for mo makang deng rest sadiki. Blum klar da makang deng istirahat, kong ujang datang. Jadi akhirnya torang siap-siap mo lanjut jalan lagi. Jujur, sebenarnya ini kita so cape skali, tapi kaki so saki skali. Kong bad mood karena baujang, cuma ya lanjut jo. Di hutan ini, torang bisa lihat beruang, babi hutan, dan beberapa binatang yang lain. Cuma karena dorang penakut manusia, jadi akan sangat jarang skali untuk bisa lihat dorang secara langsung. Pas so sampe di sini, kita so menyerah, kita so ndak mampu. Jadi kita bilang pa ta pe laki, "Oke, mari jo torang pulang." Sampe sini dulu kita pe video, semoga ngoni suka dan sampe baku dapa pa kita pe video selanjutnya. Bye-bye!